Było ciemno, więc niewiele co widziałem i pamiętam też niewiele. Było ciemno, wiem, że z pochlebą stałem, tak jak stoi się w kościele. A więc stałem, nie widziałem, było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos. Podejdź bliżej, więc podszedłem jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej, już wiedziałem, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zabraci. Więc podszedłem, posłuchałem, było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos. Cichy i subtelny, ale polski nieskazitelny. To nie wróg był, ten by zaraz mnie zapytał, czy mój światopogląd celny. Więc to nie był wróg na pewno, bo nad głową, tuż nade mną, wciąż słyszałem ten głos.